Vinaka. Sa rui ka talei ka vinaka ni da mai veirogoci domo tale ena mataka nikua ena vatavata ni kamukamuraki se na katukatuni qo na Eyes of Truth, ena ulutaga ni vuli Vola Tabu da na vuli tu mai kina ena 3 ki na 4 ka 5 ni macawa eda na vuli tu kina me baleta na ulutaga, where there is no vision. Tukuna tiko na iVola Tabu, people perish. Au vakavinavinaka na mataka nikua ni rawa ni da mai veisotari bula tale. Au taura kina na gauna vinaka oqo meu kidavaki kemuni vakadudua sara tiko ena talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au gadreva meu vakabula yani vei kemuni vakadua sara, kemuni vakarorogo tiko mai. Ni bula vinaka, ni kalougata tiko na siga nikua ni da na dabe, da na vakarorogo tiko, ni da na lako curuma tiko e vei so na vakasama mai na vosa ni Kalou, me na rawa ni tokona kina ka vakadinadinataka kina ni vakataotioti ni gauna oqo. E tukuna tiko na Vakatakila na wase 12 tikina 17, ni tiko e dua na nona lotu na Kalou, tuku vakatokai tiko na kena vo. E rua na ka e kilai tani kina, ni ra vakabauta tiko na ivunau e 10 ni Kalou, ka ra taura tiko na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Au da vuli tu mai kina na macawa sa oti, da raica tu mai kina na cava na itukutuku i Jisu Karisito, ka da sa mai veiwaseitaki tu kina e vica na vakasama eda raica kina ni tukutuku i Jisu Karisito. E vakaraitaka tiko na Vakatakila na wase 19, tikina e 10, ni sa i koya na yalo ni parofisai. Vakatakila na wase 22, tikina e 9, tukuna tiko kina, kemudou na veiwekani, ni tukutuku i Jisu Karisito sa i koya o ira na parofita ni Kalou. Tou mai raica kina ena vakasama sa tiko mai na macawa sa oti ni tiko na nona lotu na Kalou. Ka meu kaya tale vakadua, e tiko dina na nona lotu na Kalou ena ivakataotioti ni gauna. Vaka eda tekivu tiko mai kina ena vuku ni noda, ni au a vakamacalataka tiko vei keda ni lesoni oqo e tiko vata mai na Taniela na wase 7, tale kina Vakatakila na wase 12, Vakatakila na wase 13, o ratou oqo ratou parallel. Na iVola, na tini wase ni iVola Tabu tolutolu oqo ratou vosa tiko mai kina ena vuku, ena dua na vakasama. Sa i koya me baleta na nona lotu na Kalou ni vakataotioti ni gauna oqo, kei na nona lotu na vunica se na gata levu na tevoro. E rau na ivalu tiko me yacova na ivakataotioti ni gauna. Ni da lai raica tiko, kemuni na veiwekani, ena iVola Tabu, na Vakatakila na wase 13, mai na tikina e 1 kei na tikina e 10, vakamacalataki kina e dua na manumanu se na dua na matanitu e tubu cake mai ena vanua, ena wasawasa. Tukuni, kemuni na veiwekani, ni manumanu oqo e kena vakamacalataki mai ni na veiliutaki tiko se na soli tiko vei koya na nona gauna me lewa i vuravura e 42 na vula, se tautauvata ga na 1260 na siga vakaparofisai, yabaki. Ena veiliutaki tiko kina e vuravura me yacova me ni mai oti na nona gauna. Ke da kila na iVola Tabu e tukuna ni tekivu na nona gauna vakatokai na gauna butobuto kei vuravura e mai na 538 na AD me yacova na 1798, ka yaco kina na ka levu, sa i koya na nona mai vesu na Tui Tabu vei koya na turaga ni valu nei Napoleon Bonaparte, na turaga veiliutaki mai na matanitu o Varanise, nona turaga ni valu General Berthier. A gole sobu mai me vesuki koya na Pope ena gauna ya, ka mai vesuki koya ka mai yala kina na nona gauna ena 1798. E sega kina ni cala na vosa ni iVola Tabu ni 1260 dina na yabaki na nona veiliutaki. Au raica tiko, kemuni na veiwekani, niu Google-taka na veika lelevu, important events e yaco ena veitaba yabaki. Au raica na yabaki 1797. Vo e dua na yabaki me mai cava kina na yabaki na veiliutaki na manumanu qo se na matanitu qo. Au wilika tiko, kemuni na veiwekani, ni se solia mai na decree se na lewa oqo o General, o na turaga veiliutaki mai Varanisia, o Napoleon Bonaparte, sa solia mai o koya na lewa me sa lai vesu na Tui Tabu. Au qai raica, kemuni na veiwekani, ena yabaki taucoko ya e sega ni vakayacori kina na lewa sa tauci oti ya. Qai mai vakayacori sara ena 1798, noqu mai raica na veika lelevu e yaco ena 1798, qai lai vesu kina. E sega vakadua kina ni cala na ka e tukuna na iVola Tabu ni e vakayacori vakadodonu me vaka na vosa ni Kalou. Ia na tikina e 11 me yacova na tikina e 18 ena Vakatakila wase 17. Vosota, na wase 13. E tukuni kina, kemuni na veiwekani, na itukutuku me baleta ni sa raica na tevoro, sa kila o koya ni sa mai oti na kaukauwa ka vakayagataka o koya ena imatai ni gauna, ko na manumanu cabe mai wai, sa mai oti na nona gauna ena 1798. Sa oti na nona vakayagataka na matanitu levu oqo o Roma vakamatanitu qai mai Roma vakalotu. Sa mai oti na nona gauna. Qai tukuni na tikina e 11, a qai raica tale o koya e dua tale na manumanu sa cabe cake mai. Raica tale o Joni ni manumanu oqo e sega ni cabe mai wasawasa, sa cabe mai vanua, sa duidui na kena rairai, sa sega ni rairai me vaka na imatai ni manumanu, me manumanu dau veivakamatei. Sa veisautaka o koya na nona gaunisala, na valuta na Kalou, sa i koya sa sega ni vakamate tamata, sa vaka na rairai ni Lami, se sa vaka na rairai kei Karisito. Sa na tubu cake mai me Karisito mai vakailasu, ia ena vosa ga mai me vosa vaka na gata, sa na cakava o koya na nona veivakacalai mai na vosa ga ni Kalou. Oqo kemuni na veiwekani, da qai raica kina ena nona sa cudru, na sa saga o koya me vakarusa na nona lotu na Kalou, ia na lotu kena vo, ena nona vakayagataka ga na veivakacalai mai na vosa ni Kalou. Baleta ni tukuni o koya e tubu cake mai ena vanua mamaca, e vaka na rairai ni Lami na kena rairai, se na vaka na rairai ni luve ni sipi. Ia ni vosa ga, vosa ga me vaka na gata, sa i koya kemuni na veiwekani, ena valuti ira na tamata ni Kalou ena gaunisala ni nona veivakacalai, nona vakayagataka ga na iVola Tabu. Ena vuna dua ga na iVola Tabu da vakayagataka tiko na lotu vaKarisito kece. E vica sagavulu tu na veimata vakabauta vakalotu vaKarisito, duidui kece tu na noda vakabauta, duidui kece tu na noda ivalavala ni lotu, duidui kece na veika eda vakayacora tu ena vuku ni dina ni vosa ni Kalou. Au vinakata meu vakaraitaka kemuni na veiwekani, ya na nona inaki na tevoro, na nona saga me vakarusa na vosa ni Kalou. Ia au marau kemuni na veiwekani, ni tukuna tiko na Vakatakila na wase 12 tikina 17, ni tiko na nona lotu na Kalou, o koya e maroroya tiko na nona ivunau na Kalou, ka taura tiko na nona itukutuku o Jisu Karisito. Meu kerea me dua na noda masu. Jiova na neimami Kalou, Tamai keimami sa vakalomalagi, keimami vakavinavinaka tiko na mataka nikua ni rawa ni keimami mai veirogoci domo tale ena buturara oqo, Turaga. Keimami kerea kina na nomuni Yalo Tabu me mai veiliutaki. Vakayagataki au dua na nomuni tamata ivalavala ca meu dewadewa ni nomuni itukutuku ena mataka vinaka nikua. Kerea na nomuni Yalo Tabu ni vukei ira na dabe ena vakarorogo ena mataka nikua, mo ni na laveti ka vakacerecerei tiko ga kina, me ra vakayarayarataki na tamata vei kemuni. Masu ena vuku i Jisu na isoro kei vakabula. Amen. Ena mataka nikua na kemuni veiwekani, da na vakaikuritaka tu ga kina na ikarua ni noda vakasama ni noda vuli Vola Tabu ena mataka nikua, me da na raica kina na vakasama e tiko ena taro eda taroga tiko na macawa sa oti, ena vuku ni Vakatakila na wase 12 ni mai cava sara, Vakatakila wase 12 tikina 17, ni mai cava sara tiko na tikina 17, e tukuni tu kina ni lotu kena vo oqo e taura tiko na itukutuku i Jisu Karisito. Da sa raica vakalekaleka na macawa sa oti, da sa mai raica na itukutuku i Jisu Karisito. Sa i koya ena maroroya tiko na lotu oqo, se na tiko na lotu oqo, baleta na parofita e vakayagataka na Kalou ni vakataotioti ni gauna oqo, vaka au kaya tiko na macawa sa oti. Ya na vuna e biuta kina na tevoro e so na parofita vakailasu ena vakataotioti ni gauna oqo, me dua tiko na ivakatakilakila ni lesu vakarua mai ni Turaga. Baleta ni kila na tevoro ena tiko na nona parofita na Kalou, ena tiko vata kei ira na nona tamata se na nona lotu, me yacova na ivakataotioti ni gauna, na siga lesu tale mai kina na Turaga Jisu Karisito. E tukuni tiko na iVakatakila wase 12 tikina 17 oqo, ni o ira oqo na lotu kena vo, se na remnant church of God ena ivakataotioti ni gauna oqo. Au na kerea kina kemuni veiwekani ena macawa oqo nikua, da na raica mada kina ena vakasama oqo, na kerea me da na wilika tale na Vakatakila na wase 12, na tikina 17, Revelation 12:17, me da raica tale kina kemuni veiwekani na vakasama e tiko ena tikina oqo, baleta na tikina oqo eda na veivosaki tiko kina vakalevu. Au na wilika vei keda na kena vavalagi kemuni veiwekani. Revelation 12 verse 17. And the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring, who keep the commandment of God and have the testimony of Jesus Christ. Gadreva kemuni veiwekani, me da na taroga tiko na mataka nikua, na cava beka na itukutuku i Jisu Karisito? Na cava beka na testimony of Jesus Christ? Au na gadreva meu na kauti keda vakalekaleka tale i muri, keda me da lesu tale ena gauna e rau mai tekivu kina na Gone Turaga Jisu Karisito, ena nona mai tekivu, ena nona mai tekivu na vuravura oqo. Au na vinakata me da na lako vakalekaleka sara, me da na raica na vakasama oqo e tiko na Vakatakila na wase 12 tikina 17. Ni o ira na lotu kena vo ni vakataotioti ni gauna oqo, tukuna tiko na tikina oqo, sega wale ga ni ra vakatokai tiko me ra lotu kena vo, ka sega wale ga ni ra maroroya tiko na ivunau e 10, se tiko vei ira na vakabauta i Jisu Karisito, se tiko vei ira na nodra vosota na tamata yalododonu, e tukuna e tiko tale ga vei ira ka ra maroroya tiko na itukutuku i Jisu Karisito. Da na taroga mada na mataka nikua na veiwekani, na cava beka sa ra bibi kina me ra maroroya tiko na itukutuku i Jisu Karisito na ikumukumu lotu kena vo oqo se na lotu ni Kalou ni vakataotioti ni gauna oqo? Era maroroya tiko na itukutuku i Jisu Karisito. Kerea meda na raica mada na itukutuku i Jisu Karisito, da na lesu tale ena nona mai bula o Jisu e vuravura, ena nona lako mai vakatamata ena imatai ni gauna. Da na raica kina e dua na turaga a vakayagataki ena iVola Tabu, ka vakayagataka na Kalou, e dua na turaga ka liu mai me mai caramaka na sala i Jiova. E dua na turaga ka soli mai vua na Kalou me mai vakarautaka na nona gaunisala na Mesaia. Sa i koya o Joni na Dauveipapitaisotaki. Da na raica kemuni veiwekani, o Joni oqo e dua na turaga. E nona tekivu cake mai, e tekivu mai ena dua na gauna e vakatokai ena iVola Tabu ka vola tiko na vosa ni Kalou, e dua na gauna ni veivakabulabulataki ni vakalotu ena gauna ya. Au na gadreva kina meda na raica na iVola Tabu ena Maciu na wase e 3, tikina e 5 kei na 6. Da na wilika na ka e yaco tiko na gauna e mai bula kina o Joni na Dauveipapitaisotaki. E dua na veivakabulabulataki levu vakalotu. Tikina e 5 kei na tikina e 6 e tukuna vaqo: Then Jerusalem, all Judea, and all the region around the Jordan went out to him and were baptized by him in the Jordan, confessing their sins. Da mai raica na tikina oqo kemuni veiwekani, e tukuni vaqo e dua na veivakabulabulataki levu vakalotu ena gauna ya. E tukuni vaqo era sa lako yani, era sa ciciva yani na vanua e veivakalotutaki tiko kina na turaga oqo o Joni, me ra lai rogoca na nona itukutuku, me ra vakarautaki Turaga. E kerea ni tukuni vaqo ni ra solia na nodra bula, era papitaisotaki tiko vei Joni ena uciwai na Joritani. Oqo kemuni veiwekani, baleta na itukutuku ni Vola Tabu e yaco tiko oqo. Baleta o ira na tamata tabu yani, o ira na Isireli, na gauna ya era sa vakila tiko kemuni veiwekani ni sa voleka mai na nodra Mesaia. Sa voleka mai e dua ka tukuni tu ena iVola Tabu ena Malakai na wase 4, ena tikina e 5, e tukuni tu kina ni se bera mai na siga rerevaki i Jiova, ena tala mai o koya e dua na nona tamata vakatokai tiko o Ilaija. Era nanamaki tu kina o ira na Isireli. Tukuni ena gauna ya era raici mai kina o Joni e dua na turaga. E tukuni, e vakananumi ira lesu na Isireli ni o koya e vakaisulu, e vakai Joni, e vakai, vosota, vakai Ilaija. E vosa me vaka na vosavosa nei Ilaija. E kana, se kania tu na kakana ga e tukuni Vola Tabu e kania tu o Ilaija. E tu tale ga na vanua ga tu kina o Ilaija, se koya dau tu ga mai na loma ni veikau. Au vinakata kina kemuni veiwekani meda raica, oqo e tukuni ni o koya e lako mai me mai caramaka na sala i Jiova, me mai vakarautaka na nodra bula na tamata ni se bera ni basika mai se lumuti na Gone Mesaia, na Gone Turaga o Jisu Karisito, me ra vakarau tu, me ra kila, me ra kilai koya, me ra na ciqomi koya. Dua tale ga na vakasama kemuni veiwekani e vakavuna tiko na tiko a vavala na gauna ya era sa vakavakarau tu na tamata me ra sa vakila tiko ni sa vakarau yaco e dua na ka levu. Era vakila tale tu ga kemuni veiwekani e dua na parofisai ena iVola Tabu, ena ivola i Taniela na wase 8 na tikina e 14. Ka me tukuni tu kina na gauna ena tekivutaki kina na parofisai oqo ena Taniela na wase e 9. Da na wilika kina kemuni veiwekani e tukuni tu vaqo: Ena 2300 na yabaki se bogi ka soli vei ira na Isireli, me na yaco kina, me na vakasavasavataki kina na nona vale na Kalou, sa qai wase tani kina e 70 na wiki ka soli vei ira na Isireli me ra tarova kina na nodra ivalavala ca. Era vakila tu na Isireli kemuni veiwekani ni a tekivutaki na yabaki oqo ni 70 na wiki se na 2300 na yabaki, tekivu tiko na 457 na baca. Na gauna a soli kina na decree ka tiko ena Vakatakila, ena Taniela na wase e 9, me ra sa lesu tale ki Jerusalemi me lai tara na koro tabu, me tara tale na vale tabu sa kasura. E yaco tiko na 457 BC. Era sa vakila tiko na Isireli kemuni veiwekani na 70 na wiki se vaparofisai e 490 na yabaki mai na 457 na baca sa vovoleka ni mai yaco. Era vakila tiko na veiwekani oqo ni sa na mai oti na 69 na wiki ka soli tiko vei ira na Isireli ena Taniela na wase e 9, sa na basika na Mesaia, sa na basika o koya na lumuti ni Kalou. Ni vakarau tekivu na iotioti ni macawa. Dua na macawa me yaco kina na 70 na wiki, tukuni ni sa na lumuti na Mesaia. Sa vakarau kina o Joni e dua Na tamata tabu yani e volai ni Vola Tabu, ka solia mai na Kalou, ka vakaraitaka na Kalou o koya na mai lumuta na Mesaia. Ena Joni, ena wase e 1, tikina e 19 kei na tikina e 20. Dua na itukutuku talei me da na raica kina na baleta na turaga oqo o Joni Dauveipapatisotaki. Tukuni ena tikina e 19 kei na tikina e 20. Now this is the testimony of John, when the Jews sent priests and Levites from Jerusalem to ask him, "Who are you?" He confessed and did not deny, but confessed, "I am not the Christ." And they asked him, "What then? Are you Elijah?" He said, "I am not." "Are you the prophet?" And he answered, "No." Tukuni Vola Tabu kina vei keda ni, na gauna sa tekivu me kabukaburaki kina o Joni, sa tekivu me caramaka tiko na nona sala, sa tekivu me vakarautaka tiko o koya na nona gaunisala, na gone turaga na Kalou, na Mesaia o Jisu Karisito. Era a talai mai eso me ra lai tarogi koya, na cava o koya, o cei beka o koya? Qai tukuni Vola Tabu, tukuna o koya ni o koya e sega ni Karisito. O koya e sega tale ga ni o koya na parofita ya se o Ilaija. Kena ibalebale eda na taroga, qai o cei beka o Joni? Na Luke na wase e 7, tikina e 27, 27. Luke 7:27. Qo na nona vosa tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito me baleti Joni. Rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu. "This is he of whom it is written, 'Behold, I send my messenger before your face, who will prepare your way before you.'" Da mai raica kemuni na veiwekani na nona vosa na Gone Turaga o Jisu Karisito e tukuna o koya ni o Joni o koya e dua na daukautukutuku, e dua na dautukutuku, e dua na daukacikacivaki. Sega ni parofita, se o Ilaija, se o Jisu Karisito na Mesaia, o koya e dua ga na nona messenger na Kalou. Da na qai raica kina kemuni na veiwekani ni Vola Tabu e tukuna o Joni o koya na nona messenger na Kalou. Kerea meda na rai tale mada e dua tale itukutuku taleitaki me baleta na turaga o Joni. Da na raica na Joni na wase e 1 na tikina e 23. Rogoca oqo na ka e tukuna o koya. E vakadinadinataki kina na ka e vakaraitaka tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito ni o koya e dua ga na nona messenger. Tikina e 23. He said, "I am the voice of one crying in the wilderness, 'Make straight the way of the Lord,' as the prophet Isaiah said." Au na gadreva kemuni na veiwekani meu vakaraitaka. O Joni e dua tale ga e cabe cake mai, e mai vakayacora tiko na veika ka vola tukutukutaka tu e dua na parofita ena Veiyalayalati Makawa, Aisea, me baleta na nona mai vakarautaka na nona sala, na nona salatu se na nona gaunisala na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kena ibalebale kemuni na veiwekani, da sa kila tiko ni ra kila tiko ira na Isireli ena dodonu me na liu mai e dua, se dua na forerunner, me na mai liutaki ira, me na kena vakarautaki, na kena kacivaki ni se bera ni tadu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Dua tale na itukutuku kerea meda na raica na Maciu na wase e 3, na tikina e 1 kei na tikina e 3. Na itukutuku me baleti Joni. E tukuni, "In those days, John the Baptist came preaching in the wilderness of Judea and saying, 'Repent, for the kingdom of heaven is at hand.'" Au gadreva kemuni na veiwekani, tukuni tiko na tikina oqo, ena nona sa tekivu me vunau tiko o Joni, tukuna tiko ena nona itukutuku me ra veivutuni ni sa voleka na nona matanitu na Kalou. Oqo e vakaraitaka tiko na iVola Tabu ni sa voleka ni tadu mai na nodra Mesaia. Sa voleka ni tadu mai na nodra iVakabula. Sa voleka na bula vei ira na Isireli. Na gadreva meu na wasea vei keda kemuni na veiwekani na tikina e 3 e tukuni tu vaqo. "For this is he who was spoken of by the prophet Isaiah, saying, 'The voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight.'" Kena ibalebale kemuni na veiwekani, e tukuni vaqo o Joni e lako mai vei ira na Isireli, vei ira na tamata ni Kalou, me mai vakayadrati ira tale me ra veivutuni, me ra vakila tiko, me ra vakarautaka na nodra bula ni sa voleka na nodra Mesaia. E tukuna tiko vaqo na kena iotioti ni tikina e ra, "Make his path straight." Tukuna vaqo, dou cakava na nona salatu me dodonu. Kena ibalebale oqo kemuni na veiwekani, kila na gauna na Isireli, ni dua na tui e vakarau dau gole mai na nodra vanua me siko vanua mai. Tukuna vaqo sa dau liu o ira na nona yamata, Era sa liu o ira na nona tamata me ra lai vakarautaka na nona sala me ra yaco kina ena gauna sa yaco yani kina na nodra tui, me kua ni dua tale na leqa e tu na nona sala. Sa vakatautauvatataki kina na nona kacivi o Joni me vakarautaka na nona sala, me vakarautaki ira na tamata na Isireli na gauna ya, me ra vakarau tu ni se bera ni yaco mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, me ra sa vakarau me ra ciqomi koya. Ena Luke na wase 1 na tikina 16, na tikina 17. Vosa tiko o Jisu i ke ni se bera ni sucu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na tikina 16, tikina vaqo: "And many of the children of Israel shall return to the Lord their God." Kena ibalebale, kemuni na veiwekani, na tikina oqo e tukuna tiko vei au, o ira na Isireli era sa lako sese tu beka. Era sa sega tu ni muria na nodra Kalou, se ra muria tu na vosa ni Kalou. Baleta e tukuna tiko ke ni o Joni ena lako mai, ena mai vunautaka koya vei ira na Isireli me ra veivutuni, me ra lesu tale vua na nodra Kalou. Kena ibalebale e tukuni vei keda, o ira na Isireli ena gauna ni se bera ni tadu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, na Kalou sa vakayagataki Joni me rawa ni rawai ira tale mai na Isireli ka ra sa lako sese tu mai vua na Kalou, ka sa ra sega ni vakabauta na Kalou, sa ra sega beka ni, tukuni iVolatabu, sa ra sega tu ni qarava na Kalou dina. Me ra lesu mai, me ra mai qaravi koya tale kina. Da raica tiko, kemuni na veiwekani, na veitukutuku au vakaraitaka tu qo ni vakaraitaka na Kalou na iVolatabu me baleti Joni. Da na rogoca vinaka tiko baleta na ikatolu ni noda ulutaga au na vinakata kina meu na mai vakaraitaka kina e dua na parofita ni vakataotioti ni gauna oqo, keda sa vuli tiko mai vakalekaleka me baleta na marama oqo. Da na mai raica na veika kece e vakayacora vei Joni se a vakayacora Joni. Da na mai raica ni tautauvata na veika kece e mai vakayacora na marama oqo ena vakataotioti ni gauna oqo. Ena tikina 17: "And he shall go before him in the spirit and the power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make many ready and prepare for the Lord." Au vinakata meu vakaraitaka kina na veiwekani, e tukuni ke o koya e lako tale ga mai me vaka tale ga kina na dina ni parofisai ena ivola ni Malakai na wase 5 me baleti Ilaija. Tukuni na lako mai o koya ena mai vukica na yalodra na qase vei ira na gone, vei ira na gone vei ira na qase. Ena kauta tale mai o koya e dua na veivakabulabulataki levu me vaka sa mai yaco kina vei Joni na gauna nikua. Da na raica kina, kemuni na veiwekani, ni o Joni e lako mai qo, e vakaraitaka na iVolatabu, e sega ni lako mai me vakaraitaka tale e dua na itukutuku vou. E lako mai o koya me mai vakaraitaka ga na itukutuku kece sa tu na iVolatabu, na itukutuku kece oqo e tukuni Jisu, e sa dodonu kina vei ira na Isireli me ra vakabauta. Kena ibalebale sa tukuna vei keda na iVolatabu ena gauna oqo, na gauna qai tadu mai kina o Joni na Dauveipapitaisotaki, o ira na Isireli era sa lako tani, era sa sega ni muria na vosa ni Kalou, era sa sega ni muria tiko na nona vosa na nodra Kalou. Ka sa vakayagataka kina na Kalou na turaga oqo o Joni ni se bera ni basika mai na nodra Mesaia, me ra vakalesui lesu tale ki na vosa ni Kalou, me rawa kina vei ira me ra vakarau me ra ciqomi Jisu ena gauna gone mai kina o Jisu Karisito. Dua na itukutuku tale e tiko na Maciu na wase 17, tikina 11 kei na tikina 13. Na itukutuku me baleta na nona matalia na yago i Jisu Karisito. Ni oti na nona vunau vei iratou na nona tisaipeli ka vakavulici iratou tiko na Maciu wase 16. Ka tukuna tiko kina o koya na iotioti ni tikina ena wase 16, ni tukuna o koya, na siga na lesu vakarua mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, na Luve ni tamata se na Luve ni Kalou ena ukuuku ni Tamana. Qai tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, ni so vei iratou na nona tisaipeli eratou bula tiko ya, eratou na sega mada ni tovolea na mate, eratou na raica na Gone Turaga o Jisu Karisito ni sa lesu mai ena ukuuku ni Tamana. Da ra qai taroga kina na veiwekani, dua beka vei iratou na tisaipeli, se so vei iratou na tisaipeli se bula tiko na gauna nikua, ni sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito? E tukuni ni sega, kemuni na veiwekani, eratou sa mate kece. Da qai raica kina na cava na ibalebale ni nona vosa o koya ena Maciu wase 16, na tikina, ena iotioti ni tikina. Ni na so vei iratou na sega mada ni mate, na sa na raica na lesu vakarua mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Da na qai lai raica na wase 17, ni qai tukuni tiko mai na tikina e 1, ni oti ga e bogi ono na nona vakaraitaka vei iratou na tisaipeli na itukutuku oqo. Tukuni vaqo, a kauti Jemesa, Joni kei Pita ena dua na ulunivanua cecere. Tukuni na gauna ratou sa yaco ena ulunivanua cecere oqo, tukuni sa lai matalia na yago i Jisu Karisito. Sa daramaka o koya na isulu kei na iukuuku sara ga nei Tamana ena nona lesu vakarua mai. Oqo na ibalebale ni nona vosa mai na wase 16 ya, kemuni na veiwekani. O ratou na sega ni mate, o ratou sa na raica mada na iukuuku ni Tamana na lesu vakarua mai. Joni, Pita kei Jemesa, o ratou sa raica na nona iukuuku ni lesu vakarua mai. Kena ibalebale e tukuni vei keda na iVolatabu, ena nona na lesu vakarua tale mai oqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, Joni, Pita kei Jemesa, o ratou sa na raici koya ena ikarua ni gauna. Me vakadinadinataki kina na tikina oqo kina vei iratou, eratou sa raica ni sa matalia na yagona, sa ukutaka tu na ukuuku ni tamana na lesu vakarua mai, qai basika mai na dua na yasana mawi kei na dua na yasana matau, e rua na parofita levu ni Kalou, o Mosese kei Ilaija. Mosese e tukuna ni iVolatabu e vakatakarakarataki ira na mate, tu cake tale ena siga na lesu vakarua mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ilaija e vakatakarakarataki ira se matataki ira o ira na tamata yalododonu ni Kalou, era na bula tu ga, ka na yacova na gauna e lesu mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, era na kau bulabula vata kei ira na tu cake tale mai na mate, mera na qai lai veitata kei Jisu ena o. Da na raica keda, kemuni na veiwekani, na gauna ratou sa lesu sobu mai kina, ratou sa qai taro na tisaipeli. Tou taroga na ka e tukuna tu na iVolatabu ena Malakai na wase e 5, tikina 11, e tukuna vaqo: And Jesus answered and said unto them, Elijah truly shall first come and restore all things. Ratou taroga qo, Turaga, e cava e kaya kina na iVolatabu, na vola ni Malakai, ni se bera mai o kemuni, e dodonu me liumuda mai na parofita o Ilaija? Rogoca na ka e qai tukuna o koya na tikina 12. But I said unto you that Elijah is come already. Tukuna o koya, Ilaija sa yaco oti mai, sa lako mai. And they knew him not. Tukuna o koya, kemuni ni sega ni kilai koya, kemuni ni reject koya. Ratou sa vakarogo tu na tisaipeli, sa vakamacala tiko na Turaga o Jisu Karisito. But they have done unto him whatsoever they listed. E tukuna ke, era cakava vei koya na ka ga era gadreva. E tukuna vaqo, era yaco mera reject koya, era viritaki koya ena valeniveivesu, ka ra vakamatei koya sara. Rogoca na tikina bibi oqo. A qai tukuna na Turaga o Jisu Karisito vei iratou na nona tisaipeli oqo: Likewise shall also the Son of Man suffer of them. Sa qai tukuna o koya, ena vaka tale ga kina na ka ga dou sa cakava vei Joni na Dauveipapitaisotaki, dou na cakava tale ga vei koya na Luve ni tamata. Au gadreva meu vakaraitaka na mataka nikua, na veiwekani, ni Vola Tabu e tukuna o ira na Jiu era a vakoti Jisu ena kauveilatai. Era sega ni vakabauti koya, era sega ni gadrevi koya, era sega ni ciqomi koya. Era a cakava na ivalavala ca levu, era vakoti koya ena kauveilatai. Cava na vuna, kemuni na veiwekani? Baleta ni ra sega ni ciqomi Joni, o koya na nona forerunner, se o koya e lako mai me vakarautaka na gaunisala vei ira na Isireli me ra na kila ni oqo na Gone Turaga o Jisu Karisito. Era saqati Joni, era sega ni ciqomi Joni, era vakamatei Joni, ka ra cakava tale ga kina vua na Mesaia. E tukuna vei au na itukutuku mataka nikua, na veiwekani, kevaka eda na sega ni vakabauti Joni, ka era sega ni vakabauti Joni, era na sega tale ni vakabauti Jisu Karisito. Era sega ni vakabauta na nona messenger, era na sega tale ni vakabauti koya na nodra Mesaia. Gadreva, kemuni na veiwekani, meda na raica kina mataka nikua. Dua tale itukutuku taleitaki baleti Joni, koya sega wale ga ni tukuni ni dua me ga na parofita. Ena Luke na wase e 7, tikina 26. Tikina 26 e tukuna vaqo: But what did you go out to see? Na cava dou lako me dou lai raica? A prophet? Dou lai raica beka e dua na parofita? Yes, I say to you, and more than a prophet. Tukuna vaqo, o Joni sega wale ga ni vakatokai o koya me dua na parofita. Tukuna o koya, o yau sega ni koya na parofita. Ia qai tukuna o Jisu Karisito, o koya e sega wale beka ga ni dua ga na parofita, o koya e levu cake mai vua na parofita. He is more than a prophet. Kena ibalebale eda na raica, kemuni na veiwekani, e dua na kena ibalebale e tukuni tiko kina, e tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya e levu cake mai vei ira era vakatokai ni ra parofita. Dua tale na itukutuku taleitaki vei Joni. Da na raica na iVola Tabu na kena dina na vosa ni Kalou, o Joni sega vakadua ni bau vakayacora e dua na cakamana. Sega vakadua ni bau volai ena iVola Tabu ni o koya a cakava e dua na cakamana se a vakaraitaka e dua na kaukauwa ni Kalou ena nona cakava e dua na cakamana levu. Rogoca na Joni wase 10, tikina 41 kei na 42. John 10:41 and 42. Then many came to him and said, qo era lako mai vei Jisu Karisito, era tukuna, John performed no miracle. Tukuna o koya e sega ni cakava e dua na cakamana. But all the things that John spoke about this man were true. Tukuna vaqo o koya, e dina ni sega ni cakava o koya e dua na cakamana, ia na itukutuku kece e tukuna o koya me baleti Jisu Karisito e dina kece. Baleta o koya, kemuni veiwekani, e tukuni vaqo, e talai koya mai na Kalou ena kena gauna dodonu me mai tukuna na itukutuku ni bula, na itukutuku dina me baleti Jisu Karisito, baleta o ira na Isireli, ni se bera ni tadu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, era sa sega tu ni vakabauta na vosa ni Kalou se ra muria na vosa ni Kalou. Qai tukuni kina o koya ena tikina e 42, and many believed in him there. Tukuni vaqo, e levu era vakabauti koya ena gauna ya, o ira ga na lewe ni lotu. Da na qai lai wilika sobu mai muri, kemuni veiwekani, da na raica era o ira na veiliutaki ena gauna ya, na gauna nei Jisu Karisito. O ira beka na dauvunau, se o ira beka na bete ena gauna ya, na vunivola, se o ira na Farisi, e tukuni o ira era sega ni vakabauti koya. Era vakabauti koya e levu na Isireli, era lako mai me ra mai papitaisotaki vei koya. Dua tale na ka talei me baleti Joni, e tukuni o koya tale ga, e dua tale ga e maroroya tiko na itukutuku i Jisu Karisito. Macawa sa oti da vulica tu kina na itukutuku i Jisu Karisito, baleta ni o ira kece na parofita ena iVola Tabu era tukuna na itukutuku i Jisu Karisito. Wili kina o Joni, au a wilika tiko na itukutuku me baleti Joni. Dua tale ga o koya e tukuni Jisu Karisito. Se bera ni na wilika na tikina oqo, kemuni veiwekani, na vinakata meu vakamatatataka e dua na itukutuku i ke. Vosa vavalagi na vosa oqo witness se na testimony, vakadewataki mai na vosa vaKiriki, e dua ga na vosa. Dua ga na vosa e vakadewataki tiko na vosa vavalagi, witness se na testimony. Kena ibalebale, ke da na wilika na tikina e 31, e vaka tu oqo: If I bear witness of myself, e rawa ni da tukuna vaqo: If I bear testimony of myself. Kena ibalebale o Joni e tiko tale ga vei koya na itukutuku i Jisu Karisito. Koya e dua tale ga e tukuni Jisu Karisito, e dua tale ga e vakarautaki tu me vakaraitaka na itukutuku i Jisu Karisito. If I bear witness or testimony of myself, my witness or my testimony is not true. Tukuna o koya, kevaka au na tukuna ga na itukutuku me baleti au, ena sega ni dina na noqu itukutuku. Qai tikina 32. There is another that beareth witness or testimony of me, and I know that the witness or the testimony which he witnesseth or testimony or testify of me is true. Tukuna tale tiko ga o koya, na itukutuku kece e vakaraitaka tiko o Joni, e tukuna vaqo, e itukutuku e dina. E tukuna o koya, ya na vuna e sega ni vakayagataki kina na Kalou me liu mai o Joni e dua me mai tukutukutaki Jisu Karisito, se me vunautaki Jisu Karisito. Baleta kevaka ena mai vunautaki koya ga o Jisu Karisito, levu na sega ni vakabauta. Qai tukuna o koya, ia na itukutuku kece e vunautaka tiko na turaga o Joni na Dauveipapitaisotaki, e tukutuku dina kece. Ya na lako mai na gusu i Jisu Karisito na noda iVakabula. Au na gadreva kina me da raica, kemuni veiwekani, na ka kece e vakayacora tiko na Kalou, na nona vakayagataki Joni i ke, ena vaka tale ga kina na ka na vakayacora na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo vei koya na nona parofita, o koya na mai tiko vata kei ira na nona tamata ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ena Joni, ena wase e 1, tikina e 6 kei na 8, da na raica tale kina e dua tale na itukutuku talei. Meu na vinakata, kemuni veiwekani, da na wilika tiko na vica na itukutuku na dina me baleti Joni, me da na qai vakatautauvatataki kina vei koya na parofita ni ivakataotioti ni gauna oqo, na veika kece e tukuni me baleti koya kei na veika e tukuna o koya me baleti koya. Tikina e 6: There was a man sent from God whose name was John. Tukuna vaqo, o Joni o koya e talai sara ga mai vua na Kalou. Da na qai raica, kemuni na veiwekani, da na qai na vulica tiko na gauna eda lai raica kina na parofita ni ivakataotioti ni gauna, na gauna e kacivi mai kina kei na inaki ni nona kacivi ni rau tautauvata tu ga. Na tikina e 7: The same came for witness or testimony, to bear witness or testimony of the light. Tukuna o koya, e lako mai o koya me mai cava? Me mai tukuni koya se vakaraitaki koya na rarama. That all men through him might believe. Me rawa kina vei ira na tamata me ra vakarautaki me ra ciqomi Jisu Karisito. O koya lako mai me mai vakaraitaka na rarama se vakaraitaki Jisu Karisito. He was not the light. Sega ni o koya na rarama ya, but was sent to bear witness or testimony of the light. O koya sega ni o koya na rarama ya, o koya e dua ga e talai mai me mai vakaraitaki koya na rarama, se i koya Jisu Karisito. Na taro me da na taroga. Joni beka o koya na rarama? Sega. Sega ni o koya na rarama ya. Ia e tukuni iVolatabu, ia o koya e dua tale ga na rarama lailai. Da na raica kina na Joni na wase 5, tikina e 35 kei na tikina e 36. Rogoca na ka e tukuni tiko na iVolatabu. He was a burning and shining light. Tukuni vaqo, o koya tale ga e dua tale ga na rarama. E kama tiko. And he were willing for a season to rejoice in his light. Tukuni vaqo, kemuni na veiwekani, ni o Joni e tukuna vei ira na iVolatabu ni o koya e dua tale ga na rarama. Sa i koya na rarama lailai me vakararamataki ira na tamata ni Kalou mai na vosa ni Kalou, me ra na raici koya kina na rarama levu, sa i koya o Jisu Karisito. Da na biuta vata vaqo, kemuni na veiwekani. O koya e dua na rarama lailai. Au kaya tale, me mai tuberi ira na tamata vei koya na rarama levu, Jisu Karisito. E levu na gauna eda dau taura cala tiko, eda dau nanuma tiko ni na yalo ni parofisai se na nona volavola na marama oqo, sa i koya na rarama lailai, na iVolatabu na rarama levu. Gadreva meu vakaraitaka kemuni veiwekani, ni iVolatabu e vakaraitaka o koya e lako mai me mai tukuni Jisu Karisito. Baleta ira na Isireli era sa sega ni ra vakabauta se ra muria tiko na rarama lailai ka solia mai na Kalou me vakararamataki ira me ra na raici Jisu kina o koya na rarama levu. Era sa sega ni vakabauta tiko na gauna ya. Sa qai tala mai kina o koya e dua tale na rarama lailai ka vakaraitaka tiko kina oqo, e tukuni tiko na iVolatabu ni o koya e dua tale ga na rarama lailai me rawa kina vei ira, me rawa kina ni me vakararamataka na vosa ni Kalou me ra na kila na rarama levu o Jisu Karisito. Tikina 36. But I have greater witness than that of John, for the works which the Father hath given me to finish, the same works that I do, bear witness of me that the Father hath sent me. Tukuna oqo, o koya na rarama ka mai vunautaka o Joni, se mai vakaraitaka tiko, mai vakaraitaki au tiko, se i au dina oqo, au sa mai cakava na cakacaka ka talai au mai kina o Tamaqu. Na inaki se itavi nei Joni me mai kacivaka se vakaraitaki koya na rarama levu, se i Jisu Karisito. Dua tale na itukutuku meda na raica vata kina, kemuni veiwekani, ni dua tale na rarama tale ga na iVolatabu. Kaya tiko ni, kemuni veiwekani, e dua tale ga na rarama lailai. Da na raica na Joni na wase 5, tikina e 39. Tikina kilai vei keda, e tukuna oqo: He searched the scriptures, for in them he think he have eternal life, and they are they which testify me. Tukuna oqo na tikina e 39. Nona vosa tiko vei ira na tamata lotu na gauna ya, tukuna oqo, dou sa vakasaqara tu na iVolatabu. Dou sa nanuma dou sa rawata kina na bula tawamudu. Ia na ivola oqori e tukuni au. E vakaraitaka vei keda na veiwekani ni iVolatabu e koya tale ga e testify-taki Jisu Karisito. E koya e tukuni Jisu Karisito. Kemuni na bale, au vinakata meu vakaraitaka vei keda na veiwekani ni qo. Ni o Joni e dua tale ga e lako mai me witness-taki Jisu se testify-taki Jisu Karisito. E koya tale ga e taura tiko na testimony of Jesus Christ ka vakatoka na iVolatabu. Ni o koya e dua tale ga na rarama lailai. Ia ena mataka nikua da mai rai tiko na tikina e 39 na Joni wase 5 oqo. Ni na iVolatabu tale ga e dua tale ga na rarama lailai. Tikina e 40, and he will not come to me that he might have life. Tukuna vaqo, ia dou a sega ni lako mai vei au, dou vulica tiko na vosa ni Kalou, se koya na rarama oqo, sa na itukutuku i Jisu Karisito, dou a sega ni vakabauta ni sa i au oqo na Mesaia, sa i au oqo na rarama, ka dou sega ni via lako mai kina vei au me dou mai rawata na bula. Ena Joni na wase 5, tikina e 45 kei na tikina e 47. 45 kei na 47. Do not think I will accuse you to the Father. There is one that accuseth you, even Moses, in whom he trust. Tukuna au, dou kua ni nanuma ni meu beitaki kemudou. E dua sa beitaki kemudou tiko, o Mosese. Rogoca tikina e 46. For had he believed Moses, kevaka dou vakabauti Mosese, he would have believed me, for he wrote of me. Tukuna kevaka dou vakabauti Mosese, ka dou na vakabauti au tale ga, baleta o Mosese e volai au. Kemuni na bale, da raica kina na volavola kece nei Mosese ena iVolatabu, e tukuni vaqo, e volai, tukutukutaki Jisu Karisito. Era tukuni Jisu Karisito, Jisu Karisito tiko ga. Ena macawa sa oti da mai raica tiko kina na vakasama e baleti ira na parofita. Ira na parofita e tukuni vaqo era tukuni Jisu kece ga. Baleta na iVolatabu kece e tukuni Jisu kece tu ga. Kemuni na bale, kemuni na veiwekani, e tikina e 47 tukuni vaqo. But if he believe not his writing, how shall he believe my words? Tukuna, kevaka dou sa sega ni vakabauta na nona ivolavola, baleta o koya e volai au, o koya e tukuni au, o koya me vakadinadinataki au. Kevaka dou sa sega ni vakabauta na nona ivolavola se na vosa ni Kalou, dou na qai vakabauta vakacava na noqu vosa? Kena ibalebale da na raica kina, kemuni na veiwekani, na kena vakadinadinataki mai na vosa ni Kalou ni rua tiko na rarama lailai eke. E dua na vosa ni Kalou ka dodonu me sa vakararamataki ira na Isireli me ra kila kina ni sa i koya oqo na nodra Mesaia, ka ra sega ni rawa ni vakararamataki ira, sa qai soli mai kina na ikarua ni rarama lailai oqo. Sa i koya o Joni na dau veipapitaisotaki, me rawa kina me ra vakananumi na Isireli ni o koya e lako mai e dua, vei o koya e dua na parofita ena gauna ya. E lako mai me vaka Ilaija, e vakaisulu vaka Ilaija, e kana vaka Ilaija, e vosa vaka Ilaija, e tu ga veikau me vaka Ilaija. Me ra ni vakananumi ira na Isireli me ra lesu tale kina iVola Tabu, me ra lesu tale kina parofisai tu ni iVola Tabu, me ra na raica kina, me ra na raici koya kina na Mesaia, sa i koya na rarama levu. Da na taroga na mataka nikua na veiwekani, cava na vuna e vakayagataka kina na Kalou me rua vakadua na rarama lailai me rawa ni vakararamataki ira me ra raica na rarama levu? Me tou vakabauta, na rarama lailai na iVola Tabu ka tiko vei ira na gone ya na se bera mai o Joni, e tu kece kina na itukutuku sa dodonu me ra kilai koya kina na nodra Mesaia, me ra kilai koya kina na nodra iVakabula. E dua kina na veiwekani, e tukuna vaqo na iVola Tabu ni Veiyalayalati, meu wilika vei keda e vica na vakasama. Vakaraitaka vei keda e tu na iVola Tabu sa dodonu kina vei ira me ra vakabauta ni o Jisu na Mesaia. E tukuna tu vaqo na iVola Tabu ni o koya na Mesaia ena mai sucu i Peceliema. Sa dodonu me ra vakabauta kina ni sa i koya oqo. E tukuna vaqo, o koya ena sucu mai vei dua na yalewa se bera vakadua ni tara tagane, se dua na tagane rau tiko vata. O koya ena sucu mai, ena nona sucu mai ena vakaraitaka e dua na ikalokalo. Tukuna vaqo, o koya ena dro i Ijipita, ena qai lai kacivi lesu tale mai Ijipita. Dua tale na vakasama, e tukuna vaqo, o koya ena papitaisotaki ni mai oti na 69 ni wiki ena parofisai i Taniela. Tukuna o koya ena cakava e levu na cakacaka veivakurabuitaki, levu na cakacaka vinaka ena caka mana ena cakava. Tukuna vaqo, o koya na dua na daucakavuli se na dua na dauvunau kaukauwa. Ya na ka kece sa tukuna tu na iVola Tabu sa dodonu me ra raica kina, kemuni veiwekani, na iVola Tabu ka ra vakabauta tiko, ra raici Jisu ga na ka kece me cakava sa ra dodonu me ra vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia e kila tu na Kalou ni se sega ni vakarau tu na tamata ni Kalou na gauna ya me ra ciqomi Jisu ena vuku ni rarama lailai ya, ka ra sega tu mada ga ni vakabauti koya kina. Ena vuna e kau mai kina o Joni na dauveipapitaisotaki. Tukuna vaqo, ira na Jiu era na sega ni ciqomi koya. Tukuna vaqo, era na qaravi koya ena tebe ni gusudra, ena yalodra ena yawa mai vei koya. Tukuna vaqo, o koya ena curu vakaturaga i Jerusalemi, ena vodo tiko ena dua na asa. Tukuna ena dua na gauna ena cemuri ira, ena kuitalaki ira na tamata ni Kalou mai na loma ni valenilotu, me cemuri ira, era na dau veisau ilavo ena valenilotu. Tukuna vaqo, ena volitaki o koya ena 30 na tikina ni siliva. O ratou na nona tisaipeli, tukuna tale na iVola Tabu, o ratou na cakitaki koya. Oqo na ka kece e yaco vei koya. Tukuna vaqo, ena mate, ena mate, ena mate qaqa. Ena nona na lili toka na kauveilatai, ena tukuna na vosa oqo o koya, sa tukuna tu mai na Veiyalayalati Makawa. Sa tukuna tu mai na iVola Tabu na gauna ya. Tamaqu, Tamaqu, iko sa biuti au ena vuku ni cava? Tukuna vaqo, ena vakamavotaki na yavana kei na ligana. Era na vakawiri madigitaka na nona isulu o ira na tamata. Tukuna vaqo, ena nausua na nona uto, ena dave mai kina na wai kei na dra. O ira na nona meca, kemuni veiwekani, e tukuna tu na iVola Tabu ena Veiyalayalati Makawa, era na kasivita na matana. Era na tukuna tale vei koya na gauna na lili toka kina na kauveilatai, siro sobu mai, vakabulai iko kevaka o Luve ni Kalou dina. Tukuna tale tu ga na Veiyalayalati Makawa, kemuni veiwekani, ena iVola Tabu, ni na gauna ena mate kina, ena sega sara ni dua na nona sui me kamusu, e yaco vaka kina. Ena tukuna o koya ena nona lili toka na kauveilatai, au sa karamaca, au sa via gunu. Ena mate o koya ka bulu tu ena ibulubulu me tolu na siga ka tolu na bogi. Ena bulu o koya ena dua na bulubulu ni tamata vutuniyau. Ena tu cake tale ena ikatolu ni siga. Ena lesu cake tale vei Tamana ki lomalagi. Tukuni ena iVola Tabu ena Veiyalayalati Makawa, ena lai dabe tiko ena yasana matau i Tamana. Na itukutuku kece oqo, kemuni veiwekani, au vakabauta, ke ra vakabauta na tamata ni Kalou se ira na Isireli ena gauna ya, sa dodonu me ra kila na nodra Mesaia. A sa dodonu me ra ciqoma na Gone Turaga o Jisu Karisito. E qai tukuni vaqo, qai sega ni yaco vaka kina. Cava na vuna, kemuni veiwekani? Cava ra sega ni raici Jisu rawa kina ena rarama lailai se koya na iVola Tabu ena gauna ya? Sa vakadinadinataka na iVola Tabu. Na gadreva na wilika vei keda e dua na vakasama e tiko ke. The simple reason that they were living after a period of which is called intertestamental period. It is a period of prophetic silence of 400 years between the book of Malachi and when John the Baptist appeared on the scene. Tukuni qo kina vei keda na vuna me yaco kina vei ira na leqa na Isireli qo, nodra sa mai lako vakatani, kau vakatani nodra vakabauta na vosa ni Kalou, sa ra sega ni mai ciqoma i koya dina tu na Kalou me vaka na vosa ni Kalou. Baleta na dua na gauna balavu e rauta ni 400 na yabaki, e tukuni vaqo, ni otioti ni parofita a mai tiko vata kei ira na tamata ni Kalou ka volavola tiko ka vakasalataki ira tiko mai na vosa ni Kalou, o Malakai, kemuni na veiwekani. Me yacova ni basika mai o Joni. Na gauna lala oqo, kemuni na veiwekani, vakatokai e dua na gauna butobuto, a yaco kina me butobuto na nodra bula na Isireli. Qo na vuna, kemuni na veiwekani, e sega kina ni ra ciqomi Jisu Karisito ena rarama lailai, se koya na imatai ni rarama lailai, se koya na vosa ni Kalou. Kila cava qai vinakata na Kalou, sa qai tukuna na Kalou, ia au na tala tale yani e dua na veivuke lailai me dra ni vukei ira me ra vakarautaki me ra ciqoma na Gone Turaga o Jisu Karisito ni se bera ni basika yani. Tukuna vaqo o koya, o koya na talai Joni mai na dauveipapitaisotaki. Ena Joni, e Maciu na wase 4 na tikina 16. Rogoca oqo, kemuni na veiwekani, au vinakata meu wilika vei keda na itovo ni bula ni tamata ena gauna ya. Baleta na gauna butobuto ena rauta ni 400 na yabaki, sega tale ni dua na parofita me tiko vata kei ira, se dua na parofita e volavola tiko me yacova na gauna nei Joni. Rogoca na bula era bula tu kina na Isireli. Ena Maciu na wase 4 na tikina 16. The people which sat in darkness, butobuto, saw great light. Na gauna ya, kemuni na veiwekani, tukuna o ira na Isireli era tu na gauna butobuto ya, era sa raica, tekivu raica na rarama. And to them which stay in the region and the shadow of death, light is sprung up. Tukuna vaqo, era tu na Isireli na gauna ya, era tu na butobuto. Ena vuku ni cava? Tu vakatoka na iVolatabu, era tu na butobuto, baleta era sega ni understand-taka dina, se me ra kila vakaoti, vakadodonu na vosa ni Kalou na gauna ya, me ra raica kina na rarama o Jisu Karisito. Tukuna vaqo, era bula tu na gauna ya, ena bula tu na butobuto. Ia era sa tekivu raica mai, era sa tekivu raica na rarama, ni sa tekivu me mai vunau o Joni, me sa mai tekivu me tuberi ira mai na vosa ni Kalou, me ra raica na rarama levu. Ena Luke na wase 1, na tikina 78 kei na 79. Through the tender mercy of God, whereby the day spring from on high hath visited us. Tukuna vaqo, sa yaco mai na gauna butobuto oqo, sa yaco me sa mai sikovi keda na nona loloma na Kalou. To give light to them, tukuna vaqo, me solia na rarama that sat in darkness. Tukuna vaqo, na gauna na lako mai kina o Joni, o ira na Isireli era dabe ka ra tu sara tu ga ena butobuto. Sa talai mai kina e dua na rarama lailai tale oqo o Joni, me rawa ni mai shine on the scriptures, se mai cilava o koya na rarama lailai na iVolatabu ka ra sega ni raici Karisito rawa mai kina, me ra raici Karisito. And in the darkness of death to guide our feet into the way of peace. Me rawa ni solia vei keda na tuberi keda, me da na raica na vakacegu. E vinakata meu vakaraitaka vei keda na veika au vakaraitaka tiko ga i ke, ka wilika tiko na veitikina ni iVolatabu, e tukuna vaqo, o ira na Isireli ena gauna i Joni era vakatokai tu, era tukuni tu ni ra tu na butobuto. Kena ibalebale, kemuni na veiwekani, se bera mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, era sega tu ni vakarau na Isireli me ra ciqomi koya. Baleta na cava? Na vosa ni Kalou se na rarama lailai era sa sega tu mada ga ni vakabauta. Sa qai tala mai na Kalou e dua na rarama lailai, o Joni, e dua na parofita, me lako mai me mai vakararamataka na nona gaunisala me ra kilai koya. Tukuna na iVolatabu, Kalou ca, ira na Isireli era sega ni ciqomi koya, era vakarusai koya tale ga. Era vakarusai koya, era na vakarusai koya tale ga na Mesaia. Au gadreva, kemuni na veiwekani, me da na raica na mataka nikua ni sa vaka tu qo na ka e tukuna na iVolatabu me baleti ira na Isireli era tu ena gauna butobuto ya. Era sa sega tu mada ga ni vinakata me ra kila na dina ni vosa ni Kalou. Sa rauta me ra sega ni ciqomi Joni. Vei keda na tamata ni Kalou ni vakataotioti ni gauna oqo, kevaka tale ga sa tukuna na iVolatabu ni na solia mai na Kalou e dua na nona parofita ni vakataotioti ni gauna oqo, na dodonu tale ga me da vakila ni o keda tale ga eda sega tale tu mai ga ni da ciqoma tiko na nona vosa na Kalou sa tu vei keda na gauna nikua. Se bera mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, ena gole mada mai Ilaija, me vaka tukuna o Malakai na wase 4. Tukuna tale ga na iVolatabu, kemuni na veiwekani, me vaka Ilaija ga, o koya e sega ni lako mai me kauta mai dua na vakasama vou se dua na tukutuku vou. O koya vaka Ilaija ga, e lako mai o koya me mai kauta lesu mai na yalodra na na gone, vei ira na qase, vei ira na qase, vei ira na gone. E kauta lesu ga mai o koya na ivalavala dina ga ni qaravi Kalou. Keda nanuma na kena veiwekani mai na ulunivanua o Kameli, ena nodra ivalavala Kalou i kea. Kauta lesu mai o koya na qaraqaravi dina ni Kalou. Sa vaka tale kina o Joni, o koya e kauta lesu ga mai o koya na qaraqaravi ni Kalou. Ena Maciu na wase 11 tikina 18, da raica kina na itukutuku e tukuna tiko o Jisu Karisito. Na ka vata ga era a cakava vei Joni se ko Ilaija, vakayalo tiko na gauna nei Joni. E tukuni na iVola Tabu, kemuni na veiwekani, era cakava tale ga vua na Mesaia na Kalou. Ena Luke na wase e 7, na tikina e 29 kei na tikina e 30. Rogoca oqo, baleta ira na veiliutaki vua na lotu na gauna ya. And all that heard him and the publican justified God. Tukuna vaqo, o ira era rogoci koya, o ira na dau kumuni vakacavacava, o ira na tamata era vakatokai ena iVola Tabu, ira na tamata ivalavala ca, era ciqomi koya. Being baptized with the baptism of John. Tukuna vaqo, era papitaisotaki. Tikina e 30. But the Pharisees and the lawyers, tukuna na iVola Tabu qo, rejected the counsel of God against themselves, being not baptized of them. Tukuna vaqo, o ira na Pharisees, o ira tamata lotu na gauna ya, o ira beka qo era tukuna o ira tamata dau vunau beka. Kei ira na lawyers, tukuna vaqo, o ira beka na theologians, o ira na italatala ena gauna oqo. Tukuna vaqo, ena gauna ya, era sega ni vakabauti Joni, era sega ni ciqomi koya, era sega mada ga ni veilai papitaiso vei koya. Ia eda sa wilika oti mai ni tukuna vaqo, o ira na tamata ni Isireli, o ira na Isireli, o ira na lewe, o ira beka ga na lewe ni lotu, era vaqo, era vakabauti Joni, era lako lai papitaiso vei koya. Qo na ka vata ga ena yaco tiko ena iVakatawa i Jisu oqo, na kena veiwekani. Mo wilika tale vei keda na Maciu na wase 17, tikina 12 kei na tikina 13. But I say unto you that Elijah is come already. Tukuna vaqo, era waraka tiko me vakayacori na parofisai ni Malakai na wase 5. Ni na talai mada mai o Ilaija. Era se waraka tiko ga, sa basika mai o Jisu, sa mai tiko vata kei ira o Jisu Karisito, sa mate oti o Joni. Era se sega tiko ni vakabauta ni sa yaco mai o Ilaija. Qai tukuna o koya ena tikina 12, but I say unto you that Elijah is come already. Sa lako oti mai o koya. And they knew him not. O ratou tale mada ga na nona tisaipeli, kemuni na veiwekani, o ratou mai muri Jisu tiko. Ena vuku ni nodra sega tu ni ciqoma tu na dina ni vosa ni Kalou, o ratou mada na nona tisaipeli. Tukuna vaqo, na gauna sa lako mai kina o Joni, o ratou sega tiko mada ni kila ni sa fulfill-taki tiko kina na Malakai na wase 5 ya, ni sa mai tiko vata kei ira o Ilaija. Ratou mai kina cala, sa qai vakamatatataka na Gone Turaga o Jisu Karisito vei iratou, qai tukuna o koya, o Ilaija sa lako oti mai. Tukuna, kemudou a sega ni vakabauti koya, dou a sega ni kilai koya. But they have done unto him whatsoever they listed. Dou a cakava vei koya, dou ka kece ga dou sa gadreva, dou biuti koya i vesu, dou vakamatei koya sara. Qai tukuna o koya, likewise also the Son of Man suffer of them. Tukuna o koya, ena vaka tale ga kina na ka dou na cakava vei koya na Luve ni tamata. O koya na Luve ni Kalou, Jisu Karisito. Ni dou sa vakamatei Joni, dou na vakamatei au tale ga. Sa kaya tu o Jisu ya, kevaka da na sega ni vakabauta na nona parofita, se na nona forerunner, se koya e kauta mai na Turaga me mai vakaraitaki koya, da na sega tale ga ni ciqomi Jisu Karisito. Kemuni na bale, au kaya na mataka nikua na veiwekani, o ira na Jiu era sega ni ciqomi Jisu baleta ni ra sega ni ciqomi Joni na Dauveipapaitaisotaki. Vei keda tale ga na ivakataotioti ni gauna oqo, kemuni na veiwekani, kevaka da na sega ni na vakabauta na nona parofita na Kalou na ivakataotioti ni gauna oqo, ka ni rarawa meu kaya vei keda na dina ni vosa ni Kalou, ena rawa tale ga ni da na sega ni ciqomi Jisu Karisito ena siga ena basika mai kina. Na cava na vuna era sega tu kina ni ra raica dina na dina ni vosa ni Kalou? E vinakata meu kaya vei keda na veiwekani, baleta na butobuto levu e yaco ena gauna maliwa kei Joni vata kei Malakai, e 400 na yabaki ya. Au nanuma meu vakadewataka rawa vei keda ena mataka nikua ni se bera ni da mai tini, me da na lako, da na qai mai vuli tale na macawa mai oqo me baleti koya na parofita ni ivakataotioti oqo. Ni o koya vata na parofita oqo ena tubu tale ga mai ena dua tale na gauna e vakatokai na iVola Tabu ni gauna butobuto kei vuravura. Ena gauna sa mai yali tale ga kina e levu na dina ni vosa ni Kalou, ena vakaduria mai na Kalou e dua na nona parofita me kauti keda lesu tale ki na iVola Tabu, me da na raica kina na dina ni vosa tu ni iVola Tabu, me rawa ni da kila kina na dina. Au vinakata meu tinia na yakavi ni mataka nikua. O Joni, kemuni na veiwekani, e vakayagataki koya na Kalou me semati ira vata, the joining link ena veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou. O koya e lako mai me mai tuberi ira na Isireli mai na vosa ni Kalou me tuberi ira ki na veiyalayalati vou. O koya na parofita ena qai muri mai qo, kemuni veiwekani. Da na vulica na macawa mai qo. Au vinakata meu vakaraitaka rawa vei keda nikua na dina ni vosa ni Kalou da na qai wilika tiko ena gauna, ena macawa mai qo. Me da na qai raica kina ni o koya e mai connecting link, se o koya me semati rau vata na veiyalayalati vou kei na lesu vakarua mai ni noda Turaga Jisu Karisito. Sa vakabauta, kemuni veiwekani, tou sa raica tiko na nodatou vuli na mataka nikua. If you reject the forerunner, you will reject the Messiah. Kevaka iko na reject-taki koya na nona parofita, iko na reject-taki koya na Kalou. Tukuna na macawa sa oti na noda tikina eda vuli tu mai kina ena ikarua ni veigauna. Ena talanoa, vosota, ena talanoa kei Samuela na parofita. Na gauna sa tukuna kina o ira na Isireli sa ra vinakata dua na nodra tui. Qai sa lai vakasalataki ira Samuela. E tukuni era sega ni via rogoca na vosa ni Samuela, era tukuna era sega ni keimami vinakata me keimami rogoca tiko na nona vosa na Kalou. Solia ga mai vei keimami me dua na neimami tui. A sa rarawa vakalevu Samuela. A tagi. Dua na bogi tagi tiko o koya vua na Kalou. Qai vosa vei koya na Kalou. Qai tukuna vei koya, Samuela, na cava o tagitaka tiko? Na cava o rarawataka? Tukuna o Samuela vua na Kalou, Turaga, sega beka ni kila ni ira sa sega ni taleitaki kemuni mo ni sa nodra iliuliu ka nodra Kalou. Qai tukuna o koya na Kalou vei Samuela, Samuela, cakava na ka era vinakata na tamata. Rogoca na ka era vinakata. Baleta au vinakata meu vakaraitaka vei iko na itukutuku qo. Kua ni rarawa tiko. Era sega ni reject-taki iko. Era reject-taki au tiko. Na gauna, kemuni veiwekani, eda na sega ni ciqoma kina na iVola Tabu, se na ivola era vola kece na vosa ni Kalou o ira na parofita. Eda sega ni coqai ira tiko na tamata ni Kalou. Sega ni da coqai ira tiko na parofita. Eda coqa tiko na Kalou levu. Sa noqu masu, kemuni veiwekani, ni na vukei keda tiko na Kalou ena mataka nikua, ni se bera ni mai tini na noda rogo vuli Vola Tabu tale mataka nikua. Au vinakata kina meu tinia ena iotioti ni talanoa ena iVola Tabu e tukuni ena dua na gauna a rau sa mai reunite tale kina o ira na Isireli vata kei ira na Juta. Tui Isireli tiko na gauna ya o Eapi na tui. Ka tui tiko mai Juta o Josefata. Tu na gauna era sa mai soqoni, ra pati tiko, ra marau tiko, lako tiko na kana. Sa qai tu cake o Ilaija, vosota, o Eapi, sa qai tukuna o koya vei Josefata, Josefata, sega beka ni gauna dodonu qo, gauna vinaka qo me da sa daru cokovata kina, daru combine, daru lai valuti ira na noda meca. Tukuna o Josefata, kemuni na tui, lai tarogi ira mada na parofita. Tukuna o koya, io, levu sara tu na noqu parofita. Tukuna e lako kina o koya lai tarogi ira na nona parofita. Ra qai tukuna mai na nona parofita vei koya, io, qo e gauna dodonu, nona parofita vakila, se na parofita Peali. Qo e gauna dodonu me da lako kina, me da lai valu, da lai valu, da na qaqa. Na Kalou na solia vei keda na qaqa. Tukuna tale vua na tui o Josefata, na tui o Eapi. Era tukuna na parofita ni gauna dodonu qo me da lako. Ena solia na kaukauwa, na qaqa na Kalou. Tukuni Vola Tabu, a qai taro tale na turaga o Josefata. Kemuni na tui, sega beka ni tiko e dua na nomuni parofita dina? Tukuna o koya, io, e tiko e dua noqu parofita dina. Ia noqu parofita qo sa dua na parofita au sa sevaki koya sara ga. Dua na tamata au sa dau sega ni taleitaka na ka kece e tukuna vei au. Baleta kemuni na veiwekani, e tukuni Vola Tabu, na ka kece e tukuna vakadodonu vei koya na parofita qo e sega ni taleitaka. E dua na tamata sa sega ni via muria na vosa ni Kalou, sa vinakata ga o koya me muria na lomana, ena cata o koya na nodra vosa na parofita. Ena sega ni vinakata o koya me muria na nodra vosa na Kalou. Kemuni bale, o Isireli ena gauna ya era sa sega tu ni vinakata me ra muria na vosa ni Kalou. Ena vuna era sa vuki tani tu mai kina vua na Kalou. Ena vuna sa lai qara Peali tu kina o Eapi. Sa qai tukuna o koya, na noqu parofita qo au sa sega sara ni taleitaki koya. Tukuna o koya, ia e tiko i vei qo koya? Taro o Josefata, e tiko i vei na parofita ko iko sevaka tiko qori? Tukuna o koya, na gauna qo biuti koya tu i valeniveivesu. E vesu tu na gone qo. Tukuna o koya, qori sara ga na nodra vale na tamata ni Kalou. Qo na nodra vale na parofita. Kacivi koya mai. Kacivi koya mai, o koya na mai tukuna vei keda na ka dina. Tukuna o koya, sa lai kau mai kina na parofita qo, qo na parofita Makaia. Sa qai tukuna vei koya, sega beka ni gauna dodonu qo me keimami sa lako cake kina me keimami lai valuti ira na neimami meca? Sa qai tukuna, vosa na parofita qo Makaia, qai tukuna, kemuni na tui Eapi kei Josefata, kemuni na Isireli kei na Juta, au vinakata meu vosa ga vakadodonu ena siga nikua. Au vinakata meu na tukuna na ka sa vakaraitaka na Kalou vei au. Tukuni vaqo, sa qai tukuna o koya, au a rai i lomalagi, au raica na tikotiko tabu, sa caka tiko na bose, caka tiko na veivosaki. Sa veivosakitaki tiko i ke, sa tukuna tiko na Kalou, o cei na rawa ni lako me na lai vakacalai yayapi, me na lai valu, me na mate kina? Tukuni vaqo, a sa qai vosa mai dua, tucake mai dua, tukuna mai dua na itukutuku qo. Tukuna tale e dua, e dua tale itukutuku, e dua tukuna mai, tukuna mai, a sa tukuna tu mai, qai tukuna na iVolatabu, a sa tucake e dua na yalo, tukuna a spirit. Tucake e dua na yalo, qai tukuna o koya na itukutuku qo. E au rawa ni lako me lai vakauqeti yayapi, me lako me lai valu, me mate kina. A qai tukuna vua na Kalou vei koya, na cava iko na cakava? Tukuna, au na lako, au na solia na yalo ni lasu, the lying spirit, vei ira na nona parofita, me ra lasutaki koya, me rawa kina lai valu me mate kina. Kemuni na veiwekani, qo sa baci tu tale o Setani, Lusefa, ena tikotiko tabu mai lomalagi, ni se bera ni mai mate o Jisu. Se vakatarai tu vei koya na curu ni lomalagi lako mai, e rawata vei koya me na lai veivosaki vata kei ira na matabose mai lomalagi. Sa qai tukuna vaqo o koya, lako. Na lako mai, kemuni na veiwekani, mai lasutaki ira na nona parofita me ra lako lai valu. Ia na gauna sa ra lako kina i valu, sa rogo mai na itukutuku mai vei ira na meca, qai tukuni mai vaqo, ni da sa na lai valu qo, da sa lai valuti ira na Isireli, da valu vata na Isireli kei ira na Juta, da kua ni vakamatei ira na sotia, ira na tamata ira. Tukuna, da vakamatei koya ga na tui. Sa lesu mai na itukutuku, sa rogoca na tui o Eapi. Sa qai tukuna o koya qo vei Josefata, Josefata, iko sa na vakaisulu vakatui na dolo lai valu qo. Baleta sa kila tiko o koya o ira na meca era na attack-taki koya se ra na vakamatea ga na tui. Sega ni kila tu o Josefata. Vakaisulu vakatui o Josefata. Tukuna na gauna sa ra leca kina i valu, sa tuva na ivalu, tukuna vaqo, era sa qai toso mai na meca, ra qai mai tu vakayavoki vei Josefata, ni ra kila qo na tui me sa ra vakamatea. Tukuna na gauna sa raica kina o Josefata ni sa tuva mai na sotia kei na nodra iyaragi, sa ra vakarau mai vakamatei koya. Qai kaila o koya na domobula kei na nona kere veivuke vua na Kalou na Tamana. Qai tukuna o koya, noqu Kalou kerekere, lomani au, ni vukei au. Tukuna vaqo, na gauna e rogo kina na nona kaila oqo, era qai kidacala na sotia, era qai suka i muri, nodra laca i muri. Tukuna vaqo, dua vei ira na sotia oqo, ko tara tu o koya e dua na nona dakaititi. Tukuna vaqo o koya, na nona kidacala ga, qai sega ni kila o koya na nona sa vanataka na nona dakaititi. O koya na bow, o koya na arrow oqo, kemuni na veiwekani, e tukuna na iVolatabu, e nona vanataki tu ga vakaveitalia, e lako tu ga mai na arrow oqo, mai coba sara ga vei koya sega ni vakaisulu vakatui tu, o Eapi, coba vei koya, tukuna na iVolatabu ni a mate kina. Au vinakata meu vakaraitaka vei keda na dina ni vosa ni Kalou. Na ka sa tukuna na parofita ni Kalou, na sega vakadua ni cala. Tukuna o Maikaia, ni sa yaco ya, ena yaco ga. Kaya na parofita ena yaco, ena yaco ga. Sa vaka tale kina ni vakatawa tiko oqo. Da sa mai vuli tiko oqo, mai tini tiko oqo me baleti Jone e dau papitaisotaki. Ena macawa oqo da na mai kuria o koya e vakatautauvatataki se na parallel me baleti Jone e dau papitaisotaki, me da na raica kina na dina ni nona lotu na Kalou ni vakatawa tiko oqo, kei na dina ni nona volavola na marama oqo. Sa na kerea me dua na noda masu. Neimami Kalou Jiova, Tamai keimami sa vakalomalagi, keimami tacake, vakavinavinaka tale tiko vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ko na veivuke vei keimami, me keimami raici kemuni, neimami lesoni keimami vuli tiko kina vakavoqo. Keimami kerea na nomuni kaukauwa, nomuni veiliutaki, maroroi keimami vata tiko ena macawa tale mai qo. Keimami masu ena vuku i Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni.